Let's start with the story. We hear say the Lagos State chapter of the African Alliance Congress, wey dem dey call the AAC, dem don come outside talk just yesterday, say the party chairman still remains Mr. Omoyele Sowore, and that it would not recognize anybody wey dem dey call im name Mr. Leonard Nzewa as the national chairman of the party. Now, how dem take talk this one? The publicity secretary of the party for inside the state, Mr. Elias Ozigbu, na actually come outside express the position for inside one interview wey dem do for Lagos. Now, im dey come outside dey react to the report say dem don sack Omoyele Sowore as the national chairmo by a convention of the party on top August night for inside Owerri. Na dem sack am, and after dem sack am, dem come name Nzewa as the new chairman. Now, make you no forget say Sowore also wey be presidential candidate in the last election, 2019 election, alongside 20 others, 28 others, sorry. Reportedly, dem talk say dem be expel am for alleged anti-party activities and insubordination at the convention. Now, the AAC presidential candidate currently, we know say dem dey hold am for inside the DSS quarters, as regards to the protests wey im be come outside initiate, wey dem call Revolution Now. We know say even till now, we still dey come outside talk about the release of Sowore. Now, im come outside promise the party would have a new lease of life under him, and he accused Sowore of working against the interests of the party and Nigerians. Who dey come outside dey accuse Sowore? Na Mr. Leonard Nzewa, na im come outside dey accuse Sowore. But now, the Lagos State chapter of the African Alliance Congress, AAC, dey come outside talk say, no way, no way, we no get a new chairmo. The chairman of the party still remains Mr. Omoyele Sowore. Now, looking at how this one go unfold, na only until Sowore dey release am from the 45-day detention wey im dey with DSS. Na that time now we go fit hear whether or not im still be the leader or whether im don step down for another person to take over. Now, apart from that, sorry, just quickly, apart from that, a lot of questions dey arise from this. Why e be say na for Owerri na dem hold the convention and for there dem decide to comot Sowore as the national chairmo? Where be the head office? Where be the headquarters? Where is the headquarters of the party? For this political party? So you know say a lot of questions dey arise from this. And wetin be some of the things dem wey im don do wey demand am to be stepped down? Because when you see now wetin dey happen now, you see a lot of rivalry existing for inside AAC, and then you go dey wonder say, where is this coming from? Is this politically motivated? So a lot of questions, like you talk, is still emerging from this, and we go dey surely, surely dey give am to you as e dey hot and as e dey fresh.